Barengan ci pules ngajak wadang nika. Mati. Tuh, ini sakti ini barang. Saja cara sampun. Melajahin buta paksa bayar. Bisa ngemang pejalan nak ané mati. Memang bener ané mati. Kéngkén carané? Ada carané. Layon itu kebes-bes untuk kayu utang sama pejalan. Biar sudah layon. Coba bisa mati di bingin pejalan emas mati. Itu saktinya bumi sing jangan ngomong apa. Lagu lima mata gitu. Oh. Dari macam Gusti Patih. Dari Gusti Patih. Gusti Patih. Gusti Patih. Seken, seken sakti. Sakti, saya. Raga. Ya. Makin sigara, sigara, sigara. Nggih, nggih, titiang sampun saya atur. Ya, tadi puniki. Punapi mangkin? Arca genah perang ané lawan sira. Wah. Mayuda mangkin perang tanding aja. Siap, ya. Siap. Siap, maju tuh. Suba yang mereka. Kéwala Gusti Patih sing cekal magiring. Patih. Ya. Wah, genah parwatan anak sétra kan. Ngiring, ngiring, tengah sétra ini mungkin. Sigre. Wah, Aji Cimoyo. Sing mai, Ben. Wah, tuh kejang. Ini jantos. Iya. Oh, neked dini di tengah, pengaskaran di situ kan Melayu. Nih, ada nongos rumah ya, ibarat ibu barang nih. Kemudian kepah, kepuh, atur, dadi ané madan apik kurang, lawan aling-aling. Tidak, pesanting, pasang wayang, pasang muda. Wih. Oh, tengah-tengah manusia, tengkorak manusia nih, Paman. Tadi budak tengah. Budak tengah dia di rumah. Nah, sampun polih panugrahan Ida Hyang Bhairawi. Sencana. Nah, nunas sugra. Nunas sugra, nunas sugra titiang mangkin sami ngambil. Kéné, Bok. Adi kéné, Pak, pusaka dané. Né adané pusaka Ki Tadah Ban. Artiné Ki. Tadah. Tadah. Amah. Ban. Barak. Ki Tadah Ban. Pusaka amah barak. Wah. Pusaka amah barak. Awak. Sing nak apa-apa. Hah? Bukan pusaka. Wah, iya, keris mati. Langsung. Tadi kata, wah, kuliah males. Boleh, boleh. Boleh, kenapa sih? Ya. Ah, mangkin sampun ya. Woi, empu barang. Jadi apa jadi jani? Pemeriksaan apa? Sing ja kal magiring, né kriana patih, kriana patih, pada kal sadia ngarepin anaké buka. Dadi apa ci jani dadi liak barak? Nih, waké Gusti Patih, sing buangan mati. Oh, titiang, titiang. Atase. Nggih, titiang mangkin sing anu. Cang sing bani masuk lewat belakang, uling samping, lalu uling samping. Dija ya lakon empu barang. Oyong-oyong si meneliti oyong cang itu. Mirip jejeh empu barang. Antara jejeh jak sing siap kan mirip. Pasti lu nganti baju empu barang. Bikin munggah di Piokan. Wah, di sini. Wuh, nak meraga Brahmana. Iki Surya Swana. Surya Swana. Melarang ane madan apa adane darmane kawikon kan mula. Oh, marga patra malu kudu. Wah, Surya, baik. Ngekel, tekan susi tadi kalah. Kéwala nak mula sing kal magiring ngarepe. Mula dadi patih apa itu pesone? Kéngkén dadine. Mula to Sunarman patih jeg kalantang. Bener. Suba konen ada apa? Mapan sira rakyat patih ambil patih. Empu Barang nu ngantosan mangku, mangku nu ngidupang baké matah. Empu Barang terbani keluar. Nggih. Sing orang ané mangku, bisa lagu kan cuma kalau Lagu mangku, Mas. Mara cai dadi mangku, eh. Mara dadi mangku lagi mantap. Lu sing ambil kain. Bah. Oh, liu ya, Mas. Baik, Mas. Benten. Barengin, barengin ngisi kembang api dan mudahan ampun. Kembang api, ya, kembang api, Pak. Iya, iya, iya. Liu mirip ngalih ajah-ajah. Nak mula jit liwat samping dia sing pengen liwat. Mas, gedé jit itu, Mas. Gusti Patih kan dados di sini. Gusti Patih kan dados dia, abangnya bareng-bareng gedé. Gusti Patih tak manusa masih. Mas, berat ini. Dadi bedik. Gusti Patih titiang sampun memangapan Gusti Patih. Wah, iki panak tiang yotok. Artinya, Dong, kapan sih melayangan ya mati selem itu? Padahal keluarga di pasek kayu putih, kita pasek kayu selem gitu. Sing dadi tak supo, mulut. Lagu mirip apun apang nénék Kubala. Nu nyiapang idupang kembang api. Pasti nu mau balik drakor nih. Jangan sampai Empu Barang menjadi siwa yang bertukar. Mungkin Empu Barang masih berjudi batu akik. Jangan-jangan dia bersahabat dengan Eh, Rizky Pratama gitu. Eh, bungut si Rizky Pratama ngajak kayak kusuman gitu bungut si. Eh, Empu Barang. Nah, jani Ganapati, Ganapati juga saya atur. Nggih. Nah, ngaku aku. Iya. Ini dia sambung saya tuh. Ini dia ngomong. Iya. Terus. Pokoknya langsung menuju kota Jakarta. Kénkén, ba tawang iba, kénkén Radén panumadian waké ibu barak, kénkén kesiap, kesiap. Nah, berat. Kénkén tengah cai dia. Jeg mani saja. Mula nak saja cangkah tumangkah, mamada linggih dané Hyang Durga Bhairawa. Apan kita mangkin manepakan Durga Bhairawa. Jeg milu makan Durga. Ri sedek sampun kita ajah-ajahan. Yatu makaran Buda Paksa Bhairawa. Mara nglarang aji Buda Paksa Bhairawa. Waniya kita ayu waké. Jeg mara mlanja mlajah monto jeg suba bani mamada. Né madan alikan gumi, jeg maksa sakti, maksa ririh, maksa wingkar, pawisésa, kondén mediksi jeg sakétan suba betul tunjuk. Kondén kena pepelajaran sakétan suba cara betara lagi. Né orang iba nglarang ané madan darmané tongkol. Dados di makan waktu, waktu, waktu betara. Yén sira bu, barang, waktu pecah, Nah, sing kuat, Pak. Bang sira ragarya patih Janapati. Dados tanpa uli ritas kawisésan. Nah, sing kang diri. Ya, tuh, ada orang kita. Oke. Hah? Wéh, Rizky Pratama. Ada. Eh, Ganapati kuwi. Itu maksudnya. Boleh jaksi, sama. Niki né nah, né waké Empu Barang, nah, suba liu man panugrahan kari Hyang Betari Buta. Duh, maminan das waké jani bani. Judi rupa kadiang duka berawi. Jani nelebihan satua. Né jani menjadi rupa jani perang lawan waké Barang. Wan. Jeg pragata, jeg pragata. Lawan.